Assalamualaikum and hi everyone, welcome back to my channel. Jadi jika anda pertama kali hadir ke channel ini, selamat datang saya ucapkan. Tapi jika anda pernah hadir dan kembali semula, tahniah kerana rajin dan sudi kembali. Jadi dalam video ini anda akan lihat beberapa pattern soalan yang berkaitan dengan gravitational force. So apa tunggu lagi? Jom kita mula. Okay, example number 2. So, let's try this example. Kita tengok pattern soalan seterusnya. So, kalau kita nampak dekat sini, kita ada 3 masses, A, B and C. So, the drawing shows 3 particles far away from any other objects and located on a straight line, as shown in the figure, right? So, the masses of these particles are MA, 363 kg, MB, MC. Find the magnitude and direction of the net gravitational force acting on. Okay, so bila you dapat soalan gravitational force ataupun gravitational field strength, you tengok soalan tu dia tanya acting on siapa. So acting on particle A ke, B ke, C. Okay, so kita nak buat ketiga-tiganya dan ketiga-tiganya akan memberikan jawapan yang berbeza, bukan sama. Okay, so before we start, let's say we want to find the magnitude and direction of the net gravitational force on particle A. So means that we need to draw the direction of the forces on A due to B and on A due to C. Okay, so kita lukis, okay, FAB, B dekat sebelah kanan awak, so A will be attracted to B lah, so FAB. And C pun sama, FAC, so FAC. Both direction of FAB and FAC adalah ke kanan. Cara kita baca FAB, the gravitational force. Cara kita baca adalah FAB, gravitational force on A. Okay, FAB, gravitational force on A due to B. Gravitational force on A due to mass C ataupun particle C. Okay, and then given that the distance between them, so A to B is 0.5 meter and B to C is 0.25 meter. Okay, sorry lah gambar ni kurang jelas kan. Okay, tapi tak apa, kita dah faham soalan. Dan sekarang saya nak terus saja lukis direction of all forces on particle B dan juga all forces on particle C untuk jawab soalan B dan soalan C nanti. Okay, so let's say we want to draw gravitational force on B due to particle A. So, particle A duduk di sebelah kiri awak. So, FBA. And gravitational force on B due to particle C. F on B due to C. Boleh nampak beza And the last one, kita pakai color biru pula. Okay, direction of gravitational force on C due to A to the left. And gravitational force on C due to B is also to the left. Okay, so kalau kita nampak kita totalkan gravitational force FAB dengan FAC, kedua-dua direction dia adalah to the right. So obviously the total gravitational force on point A, you akan dapat nilai positif. Sama juga dengan total gravitational force on point C, you mesti akan dapat nilai negatif because both FCA and FCB, okay, the direction are to the left. Boleh? Okay, so now let's start for part A, question A first. Okay, saya letak kat bawah ni lah. Okay, so saya akan tulis total FG at point A is equal to FAB to the right, so positive, plus FAC. Both are positive. Okay, so we can substitute the equation G. So FAB between mass A and mass B over the distance between AB, squared jangan tertinggal, plus G, MA, MC over RAC, squared jangan tertinggal. Okay, so now let's factorize this equation, G, MA, okay, saya factorizekan, MB over RAB squared, plus MC over RAC squared. Boleh? Okay, so tengoklah RAB adalah 0.5 meter,
tetapi RAC, saya highlight sikit, RAC adalah jarak daripada A to C. Kena tambahkanlah 0.5 plus 0.25 meter. Okay, so dia akan jadi 0.75 meter. Boleh. Okay, so masukkanlah nilai dengan betul. So it's equal to 6.67 exponent negative 11. Mass A soalan dah bagi 363. And Mass B soalan dah bagi 517. RAB is 0.5 squared, jangan tertinggal. And C is 154 over the distance between them, A to C adalah 0.75 squared. Okay, jangan careless dekat situ sajalah. Therefore, the total gravitational force at point A, awak cuba kira, you mesti dapat 5.67 exponent negative 5 Newton. Unit jangan salah. Okay, and this is the magnitude 5.67 exponent negative 5 Newton, and the direction is to the right. Logiknya memang to the right lah. Okay, sebab bila kita lukis tadi gravitational force on A due to B, gravitational force on A due to C, both directions are to the right. Okay, so finish A. And how about B? Kita ulang balik proses yang sama. Okay, kita dah lukis tadi direction, so tak ada masalah lah kita nak buat untuk part B. Okay, saya buat dekat sini. So B, so let's write total gravitational force on B is equal to, and if you look at, okay, the direction FBA is to the left, nanti letak negatif. FBC is to the right, kena letak positif. So saya akan letak FBC to the right plus, total kan, plus negatif FBA. Negatif jangan tertinggal, to the left. Okay, ini direction dia to the left. Okay, so now let's substitute all the values G, MB, MC over the distance between B and C squared, jangan tertinggal, minus, this time kita ada minus G, MB, MA over R, RBA squared. Okay, so apa yang saya buat, saya factorizekan. Okay, sebab kedua-duanya ada G dan MB. Okay, MC over RBC squared minus MA over RBA squared. Boleh so masukkanlah nilai dia macam biasa. Okay, this one 6.67 exponent negative 11. Mass B is given 517. Okay, and MC 154, soalan dah bagi. And jarak antara B dan C, RBC. Okay, jarak antara particle B and C here, particle B and C 0.25 meter. Okay, so 0.25 meter. Okay, squared, jangan tertinggal. Minus MA is given 363 over jarak antara A dan B is 0.5 squared. Okay, so masukkan nilai, masukkan semua nilai, you akan dapat positive answer. So total FG at point B 3.49. Awak check buat sama-sama, awak mesti practice buat. Tak boleh tengok saja ya, kena buat. Alright, and the direction is to the right. Okay, so this is the answer for B. And how about C? C pun sama, kita ulang lagi perkara yang sama. Okay, saya buat dekat bawah ni. Okay, for C, so look at the direction yang kita dah lukis tadi. So look at here the direction of the force on mass C, FCA to the left, FCB also to the left. Jadi total gravitational force on point C nanti mesti kita akan dapat negatif. So let's write total gravitational force on C is equal to negative FCA plus negative FCB. Kenapa negatif? Because the direction is to the left. Boleh? So masukkan sajalah dalam nilai. So sekarang saya akan tulis, saya factorizekan negatif. Okay, G mass between C and A over the distance between C and A squared plus G MC MB over RCB squared.
Okay. So sekarang G dan MC saya factorizekan, saya bawa keluar. GMC. So kita ada MA over RCA squared plus, okay, MB RCB squared. Boleh? So awak masukkanlah nilai dia sama je macam tadi. Negatif G ni awak masuk nilai. MC berapa? 154. Soalan dah bagi MC. Okay. MA soalan dah bagi berapa tadi MA? 363, right? Okay. And the distance between C and A, jangan lupa C and A tambahkan 0.5 plus 0.25. So dia akan jadi 0.75 squared, jangan tertinggal. Plus, okay, MB adalah 517. Okay, MB adalah 517. Okay, over RCB is 0.25 squared. Okay, so awak tekan kalkulator elok-elok. So you akan dapat total gravitational force on point C is equal to negative 9.16 times 10 power of negative 5 Newton. Okay, so means that the total gravitational force on point C is to the left. So kalau you nak tulis asing pun boleh. Means that the magnitude, okay, the magnitude of the gravitational force at point C is equal to 9.16 exponent negative 5 Newton. But the direction, okay, since we got negative answer, so the direction is to the left. Okay, so finish all questions for example number 2. So let's proceed to example number 3. Okay, now example number 3, look at here. We have two identical spheres, okay, separated center to center by a distance of 1 meter. Experience a mutual gravitational force of 1 Newton. Okay, mutual gravitational force tu maknanya gravitational force on sphere 1 equal to the gravitational force on sphere 2. Okay, so compute the mass of each sphere. Soalan suruh kita kira, okay, berapa mass of each sphere tadi. Sebab dia dah bagi tahu kita ada two identical spheres. So maknanya mass 1 dengan mass 2 sama. Identical spheres maknanya mass dia adalah sama. Okay, so kita ada jawapan dekat situ. 1.22 times 10 power of 5 kg. So ni betulkanlah. Okay, so let's try to draw. So we have mass 1 here, for example. And then we have another one, mass 2. So kedua-dua mass ni adalah identical spheres. Okay, and then the distance. Okay, given that the distance center to center is 1 meter. Boleh? And then, okay, and then on mass 1, it will experience gravitational force on mass 1 due to mass 2 to the right. And then gravitational force on 2 due to sphere 1 is to the left. Maknanya nilai dia sama lah. F12 is equal to F21. So tak kisahlah awak nak guna yang mana. Awak nak kira F12 ke F21 ke, benda yang sama lah. Sebab kita hanya ada dua saja sphere dekat sini. Boleh? Okay. So sekarang saya akan tulis F12 is equal to G M1 M2 over the distance between mass 1 and mass 2 squared. And given that since M1 is equal to M2, so saya nak tulis dia sebagai M sahaja. Saya tak nak ada M1, M2, okay? So saya tulis M saja. Senang untuk kita simplify. Jadi bila saya masukkan dalam equation, F12 soalan dah bagi 1 Newton, so saya letak 1, okay? Is equal to G is given 6.67 times 10 power of negative 11. M1 adalah M, okay, times M2. Okay, M2 kita pun adalah M lah. Okay, so sekarang boleh ke kita cari nilai M? Mestilah boleh. So here we have M squared. So let's write, okay, M squared is equal to berapa? M squared is equal to 1 over 6.67 times 10 power of negative 11. Boleh M squared is equal to 6.67 times 10 power of negative 11. Therefore, M is equal to, take the square root lah, cari. So, you akan dapat 1.22
times 10 power of 5 kg. Okay, so since M1 equal to M2 and equal to M, okay, therefore the answer for M1 is equal to 1.22 times 10 power of 5 kg and M2 is equal to 1.22, sama kan? Okay, so kita boleh tinggalkan jawapan kita macam ni sebab soalan dah kata kira compute the mass of each sphere. So tinggalkan jawapan untuk M1 dan juga M2. Okay, so simple saja example number 3. So let's proceed to example number 4. Okay, example number 4 pun nampak macam simple. So here we have two objects attract each other gravitationally with a force of 2.5 times 10 exponent negative 10 Newton when they are 0.25 meter apart. Okay, and their total mass is given by 4 kg. Maknanya ini adalah total mass. M1 tambah M2 dapat 4 kg. Tapi soalan suruh kita cari find the individual masses. Okay, menarik soalan ni. Okay, so maknanya dekat sini let's say kita ada kita cuba. Okay, kita ada mass 1. Okay, kita ada mass 1. Okay, and then kita ada mass 2. Contohnya lah. Okay, so kita labelkan M1, M2. Okay, sorry kalau tak lurus, awak lukislah lurus-lurus. Okay, so R equal to 0.25 meter. Okay, so dia dah kata dah, two objects attract each other gravitationally, so means that the gravitational force, they are attracted to each other, right? So F12 to the right, F21 is to the left. So dia dah bagi dah nilai force ini, 2.5 exponent negative 10 Newton. Okay, where F12 is equal to F21 and the value is 2.5 exponent negative 10 Newton. Boleh So kita tulis sajalah formula sama macam tadi, F12 so equal to G M1 M2 over R12 squared. Okay, so kita masukkanlah nilai yang telah diberikan, 2.5 exponent negative 10. G is 6.67 times 10 power of negative 11. M1 kita tak tahu, M2 pun kita tak tahu kan. Okay, tapi jangan lupa the condition given by the question where M1 plus M2, soalan bagi tahu kan the total mass is 4 kg. 4. Therefore, I will write that M2 is equal to 4 minus M1. Jadi untuk M2 ini, saya akan substitute dekat sini. Saya akan letak dia 4 minus M1. Dekat situ saja dia punya trik. Okay. And R12 is 0.25 squared. So sekarang kita dah ada unknown kita M1 sahaja. So sudah tentunya kita boleh selesaikan. Okay. So bolehlah cuba selesaikan. Okay. Saya akan bawa turun 6.67 downward. And 0.25 saya bawa naik atas, darab, and then ni turun bawah lah. So dia akan jadi 1.563 times 10 power of negative 11 divide 6.67 times 10 power of negative 11. And then yang ini kita selesaikan. 4 times M1, okay, and M1 times negative M1. Kita akan dapat kuadratik sikit je. Okay, so 4M1 minus M1 squared. Okay, so kita cuba selesaikan. So 0.234 equal to 4M1 minus M1 squared. Okay, kita buat sikit-sikit lah, buat satu-satu. Okay, so saya nampak ini ada quadratic equation. So sebelum kita tekan calculator, kita susun dulu quadratic equation kita. So M1 squared, okay, so ini saya bawa ke kanan lah, saya bawa ke kiri. So M1 squared minus 4M1 plus 0.234 equal to 0. So quadratic equation, saya percaya awak semua pandai guna calculator untuk selesaikan quadratic equation. Okay, jadi nanti kalau you tekan calculator, you akan dapat dua jawapan iaitu first M1 is equal to 3.9 kg. Okay, dan jawapan yang kedua dia akan keluar dekat calculator awak M1. Okay, kita punya X tu M1 lah.
Okay, M1 is equal to 0.1 kg. Okay, so kita pilih salah satu jawapan kita. Kalau kita dah pilih M1 kita 3.9 kg, let's say saya katakan M1 saya adalah 3.9 kg, means that, okay, so M1 is equal to 3.9 kg. Ini jawapan saya. Therefore, M2 is equal to 4 minus M1, which is 4 minus 3.9. So, M2 you akan dapat 0.1 kg. Boleh? So, dapatlah kita dua jawapan. Okay? So, finish example number 4. Let's proceed to example number 5.